infak, ibu-ibu dan bapak-bapak, yang diberikan sekarang, yang dikirimkan kepada pengurus, yang dimasukkan ke rekening bank, dibalasi oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Karena beramal di bulan Ramadan lebih besar pahalanya lagi dari beramal di luar Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Tuo jo Pahambatan, cukuik katigo Bukiktinggi, tataplah kito taat kapado Tuhan, sarugo Firdaus alah mananti. Atu sabanta ko se den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Pahambatan, yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin dan muslimat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kito sehat walafiat. Yang kito hormati para alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Nan kami muliakan bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Nan kami arokkan dan kami banggakan, para pemuda kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarambam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Juga yang kami banggakan, para pemudi kami, Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato cincin ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka ganti badan kok tuo. Iyo tu, Bu? A nan iyo. Iyo pangganti awak. Co ibu-ibu ulang baliak nan ambo baco tu sajak mulai tadi. Ndak bisa tu. Kito taruihan sajo nan lain lah, yo. Ibu-ibu, apak-apak, alah manampak ambo salamo ko? Di ma? Oh, di HP. Ma nan gagah, nan asli ko jo nan di HP? Ha? Oh, gagah nan asli. Tapi ambo ndak picayo. Ambo nan salah batanyo. Ba mangko salah Ustaz batanyo. Kalau urang lah sagaek ambo ko ndak gagah nan ka ditanyo. Bab itu umua lah 72, ndak mungkin gagah lai. Sabananyo nan ka ambo tanyo, ma nan nele nan asli ko jo fotonyo. Ya kan? Tapi alhamdulillah, ambo lai sehat wal afiat. Undangan ibu-ibu jo apak-apak, ya kan, melalui manajer dapek malam kini. Ya. Ka musala di ateh lah duo kali, ka musajik di simpang alah sakali, ha, kini di musajik raya. Ha. Iko namonyo jorong pahambatan nagari Balingka, Kacamatan Ampek Koto, Kabupaten Agam. Masuak Amerika ko, ko masuak Indonesia? Oh, masuak. Malam kini kito ndak mangaji tu. Manga awak, Pak Ustaz? Bacurito miang. Manga? Kalau ka mangaji ambo di nagari awak di Agam ko, Pak. Bab itu takuik ambo. Pangulu banyak nan sati, rang gadang banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramat. Tu ado namonyo sinan Tuangku Ulama. Ya kan? Itu urang pai ziarah ka kubuanyo, tu ulama gadang. Kemudian di Balingka ko dulu ado Bapak Buya Haji Muhammad Daud, Datuak Palimo Kayo. Jadi siko sarang ulama. Sadangkan ambo ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi. Mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi awak ndak mangaji malam ko doh, bacurito miang. Lai amuah? Kaum muslimin, apapun bulan yang datang di dalam Islam ini, ini adalah bulan yang benar. Kata Ibu Aisyah radhiyallahu anha, Nabi kerap kali puasa sebulan itu, selain dari puasa Ramadan, Nabi puasa sebulan itu di bulan Sa'ban. Ya kan? Kecuali beliau tidak berpuasa Kalau, apa namonyo, sahari lai ka Ramadan, awak mulai tarawih malam, atau siangnyo lai ndak bapuaso tu doh. Iya kan? Nah, jadi banyak Nabi puasa sebulan 29 hari di bulan Sya'ban ini. Kaum muslimin para jamaah, apa manfaatnya? Manfaat yang pertama, kita sudah mulai melatih pencernaan, melatih kerongkongan, melatih nafsu, melatih syahwat, karena di bulan Ramadan adalah puasa wajib. Sudah terlatih dia di bulan Sya'ban, mangkonyo bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro. Di bulan Ramadan, kita akan ringan saja mengerjakan. Ya kan? Ini hikmah di puasa di bulan Sya'ban. Apakah ibu-ibu, bapak-bapak gembira bulan Ramadan tu ka datang? Ado lo urang nan rusuah, Pak. Iko ndak ka buliah lo marokok siang hari, makan siang hari, minum kopi siang hari lai. Bab itu, bulan Ramadan ka tibo. Tapi kalau orang tahu hikmah bulan Ramadan, dia akan minta kepada Allah, kata Nabi, "Ya Allah, jadikanlah seluruh bulan yang 12 bulan ini menjadi bulan Ramadan." Itu ndak lo ka mungkin. Karena banyaknya keuntungan-keuntungan, fadilah-fadilah yang didapatkan oleh orang Islam di bulan Ramadan itu. Jadi kita kaum muslimin, setiap bulan Ramadan ka datang, itu banyak lo di jalan-jalan spanduk ko dibuek, "Marhaban ya Ramadan." Berarti orang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan itu. Dan di bulan Ramadan itu pulalah banyak terikat silaturahim antaro ipa jo bisan, antaro minantu jo mintuo. Kalau dibaso di kampuang ambo, Bu, siko baa lo kolah beko ambo danga lo kaba dari ibu, bulan puaso tu nyo antaan dek minantu, kalau lah agak sapakan ari puaso, hanyo nantaan minantu pabukoan ka rumah mintuo, ado isinyo sanok. Lai tahu sanok? Lai. Urang-urang kini banyak ndak tahu tu. Nyo kolak nyo namonyo. Sanok kundua, sanok pisang, sanok ubi. Kalau musim durian sarupo kini ko, diagiah lo kuah sanok tu durian. Tu katan. Sudah tu panggang ayam, nan tak tingga na goreng jariang jo baluik. Baitu nyo antaan dek minantu ka rumah awak, lansuang babaun ari 5.30, awak puaso lah baitu sajo. Ya kan? Jadi, di bulan Ramadan itu semakin rapat silaturahim. Kemudian, orang-orang yang rezekinya lebih dari cukup, dia undang panti asuhan dengan anak-anaknya berbuka bersama. Sabalun babuko, diundang lo ustad mangaji 15 minik, menunggu beduk berbuka. Selesai makan dan minum, anak yatim diberikan baju, kain saruang, kopiah, dan sedikit belanja. Ya kan? Itu semuanya ladang-ladang pahala. Atau mangko urang nan tahu, urang nan baiman, gadang atinyo kalau puaso ka datang. Ambo danga dek Pak Pangurus magiah kato sambutan tadi, masjid kita ini akan direhab. Ya kan? Beliau tadi mangatoan nama nan ingin bainfak. Itu bahasonyo aluih sabananyo tu. Bahaso Al-Quran ndak, Pak? Bahaso Al-Quran, Pak? Infakkan arato engkau tu sabagian. Ndak ingin doh, harus. Ya kan? Inyo aluih bahasonyo, sia ibu-ibu nan ingin bainfak. Nyo dipaso se urang ko bainfak, Pak. Bahan bangunan ndak ado nan kosong di kadai tu. Caliaklah. Jadi awak kalau ka mambangun tu, oh, bahan bangunan alun ado lai. Ndak ado tu doh. Banyak bahan nan bangunan tu. Pitih jan rusuah, jamaah nan ka maagiah. Iyo apo ndak? Ha. Pokoknyo mulai pambangunan, jan diumuman bara kas musajik ari Jumaik. Ado lo pangurus ko, Pak, nan nyo panggaan tiok ari Jumaik tu, kas masjid sekarang 1 miliar di Bank BNI. Itu awak dituduah dek masyarakat beko mampabungo pitih. Lai tadanga dek Pak Pangurus tu. Iya kan? Biarlah kas kito minus. Bahan bangunan jan ragu, ado di toko. Pitih ha, ado di saku jamaah. Apak-apak basadakah ko ingin atau harus? Ingin atau harus? Harus. Arato Allah tu buliah dipagunoan sasuai jo kabutuhan awak. Salabiahnyo harus dibaliakan ka jalan Allah. Kalau indak, jadi panyakiknyo dek awak. Kalau panyakik didatangan Allah, tu caliak Los Angeles. Disebut orang juga LA. Baranyo abih dek api. Ah, kiro-kiro mambangunnyo sarupo dulu baliak, bara pitih? Ya kan? Ah, ternyata pembangunan yang akan dilakukan oleh Bapak Pengurus nampaknyo mungkin pulo batamu jo bulan Ramadan. Sia nan mainfakkan haratonyo pado jalan Allah di bulan Ramadan, lebih berlipat-lipat ganda lagi pahalanya. Apalagi yang dibangun itu tempat ibadah. Ya kan? Ah, jadi bergembiralah kita. Semakin banyak pengurus membutuhkan infak dari kita di bulan Ramadan ini, semakin berbesar hatilah kita. Kenapa? Karena kita akan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Sebab dalam sejarah, ndak ada orang yang pemurah yang jatuh bangkrut. Nan acok jatuah bangkrut tu urang pancikik. Apo alasannyo tu itu? Innas sakhiya. Sesungguhnya orang pemurah, qaribun minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, dekat dengan surga. Wa ba'idun minan nar, jauh dari neraka. Tu urang pemurah. Iyo dakek jo Allah urang pemurah, iyo, bab itu. Nan nyo tiru tu sifat Allah. Allah pemurah ndak? Iya, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Bu, ambo caliak siko dalam plastik se urang baladang. Itulah hebatnyo urang Balingka. Di ma nyo baladang? Di dalam plastik se. Bisa mandatangkan pitih. Ya kan? Tapi buah stroberi yang begitu indah dilihat mata itu, bisa ndak seorang insinyur menciptakan itu? Tidak. Siapa? Allah. Maha pemurahnya Allah kepada kita. Apa yang mirip dengan buah stroberi itu? Di kampuang ambo masih banyak kini, namonyo rubai. Ha. Siko, ah. Ha. Ado jo namonyo karemosen. Atau mirip jo stroberi. Iya kan? Coba bayangkan itu. Ternyata saya lihat, Indak, buah itu setelah berbuah, kalua dari karuangnyo tu kan? Yo. Ambo sambia lalu di ateh oto, sayo mancaliak tu. Ambo kok ado lo lah kesempatan untuak baladang ko, amuah lo ambo. Ya kan? Tapi kesempatan ndak ado. Ambo raun sailia mudiak, lalok di ateh oto, makan di lapau, mujua bini lai ndak ado. Kalau ado bini mungkin, ah, lah udah deh ko. Ndak ado pernah di rumah. Ya kan? Nah, ini kaum muslimin yang terhormat. Raun sajo. Ya kan? Ah, kemudian para jamaah yang terhormat, ambo liek lo lai. Tanaman tuo ditanam urang siko di lereng-lereng bukik. Ah, tu, kulik manih. Bahasa Indonesianya kayu manis. Ya kan? Tapi kini ado nan laku di India, tanamlah ko amuah. Atu, gambia. Nyo cari di urang India. Ha, tanamlah gambia. Ya kan? Kemudian kayu gaharu, orang mau membeli mahal. Ya kan? Jadi, kalau menurut saya, rahmat Allah yang Maha Pemurah itu kita pergunakan sesuai dengan pendidikan kita. Lai tahu ibu sia urang nan paliang kayo di Indonesia? Nyo sakolah dahulu di Diniyah Putri, Padang Panjang. Ya kan? Kekayaannyo 24 triliun, padusi. Pengusaha aja. Pengusaha lempong sitiknyo. Ah, namonyo Wardah. Atu sekolah dulu di Diniyah Putri. Kelahiran tahun 1950. Iya kan? Namun dia tidak mempamerkan kekayaannya, tapi tidak tanggung-tanggung lagi dia membuat pesantren. Rumah anak yatim. Ya kan? Menyekolahkan anak-anak terlantar. Tapi ndak tahu urang. Namun kaum muslimin, ba mangko tahu jo urang nan jadi, urang nan mandapek bantuan tu bacurito. Ah, itu, Pak. Bukan beliau nan malagaan. Jadi, sekali lagi, setiap yang kita keluarkan untuk jalan Allah, itu tidak akan pernah berkurang. Dia akan bertambah. Tadi katidiang jalan tadi lai ibu isi. Lai. Ado lo kalau nampak dinyo katidiang jalan ko nyo pura-pura lalok tu. Alah talampau katidiang tu ko nyo jago lo ni. Bu. Oh, Bu. A bedanyo sadakah jo infak? A bedanyo? Ambo salah manarang nyo, pado payah lo ibu bapikia mandanga salah. Sajak ambo naiak ka ateh ko tadi, itu ibu lah banyak basadakah. Sadakah, ibu galak. Galak tu sadakah. Ya kan? Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadakah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi awak kalau ulik mangaluan pitih, galak sabanyak. Tapi jan galak surang. Ah, kalau infak, baa? Kaum muslimin kan jalan katidiang tadi, lalu di muko awak, baitu sakecek awak ka katidiang tu, ah. Ndak baisinyo. Ah, jadi diisi, jan galak se ka katidiang tu. Ka kotak-kotak tu. Kalau galak se awak, ndak baisinyo. Iya kan? Ah, nilainya ndak tanggung-tanggung. Apa kata Allah dalam ayat yang saya bacakan di dalam surat Al-Munafiqun tadi? Ya kan? Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu lalai mengingat Allah karena harta dan anakmu. Jadi, nampaknyo manusia banyak lalai maingek Allah di dunia ko karano maurus harato jo anak. Pak, ibu-ibu dan bapak-bapak, yang diberikan sekarang, yang dikirimkan kepada pengurus, yang dimasukkan ke rekening bank. Iya kan? Iyo, itu sadonyo, Pak. Iyo. Mancarian anak, mangumpuan harato. Ah, itu banyak urang lalai. Allah juga tidak menghendaki kito zikir se di musajik ko, tu ndak kalua-kalua awak. Ndak buliah dek Allah tu. Ya kan? Kita berusaha. "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard." Setelah engkau selesai mengerjakan salat, bertebaranlah di muka bumi. Yang petani, pergilah ke kebun. Yang pegawai, pergilah ke kantor. Yang ustad, panuahilah undangan urang mangaji. Nan jadi pilot, tabanganlah kapa tabang. Nan jadi kusie bendi, pasanglah sipatu kudo. Ambo kalau pulang ka kampuang ari Sinayan, ah, cipuik ko ambo cari ko. Lansuang nyo barasiahan di urang nan manjua tu, ah, bawa ka Padang, gulai. Iya kan? Atu nan ambo cari ciek lai, buah simawang. Iya kan? Simawang tu lah diasamkan, itam warnanyo lai. Onde tu dibuek jo samalado tarasi. Iya kan? Iwak nyapan. Sudah tu alai, cangkuak tulang. Tulang bapanggang ko barawik ah, tu disiram jo aia nasi, diuwokan baliak. Iya kan? Itu haragonyo 3.000 nyo satekong susu tu. Makan awak lah, lamak. Iya kan? Ah, siapa yang menyediakan itu semua kalau tidak Allah? Manusia ko kejam dari harimau, Bu. Jawi ko jo kulik-kuliknyo nyo makan manusia. Jo tulang-tulangnyo. Kalau harimau ndak ado makan kulik, dagiang nyo makan. Iya. Ah, semua kebutuhan kita itu yang menyediakan Allah. Jadi wajar rezeki yang diberikan Allah kita bagikan kembali untuk jalan Allah. Ya kan? Wajar. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, dulu ada menantu Nabi merangkap sahabat beliau dan juga adik beliau. Siapa itu? Ali bin Abi Thalib, adik sepupu. Karena ayah Nabi bersaudara dengan ayah Ali. Dulu sebelum turun Al-Quran, surat An-Nisa yang mengatur pernikahan, buliah adiak sepupu ko diambiak jadi minantu. Iya kan? Ah, manikahlah anak Nabi, Fatimah jo Ali ko. Tapi kehidupannya ditakdirkan oleh Allah miskin. Nah, nan ka kito pahami, ibu-ibu, bapak-bapak, agar sayang kito jan babeda ka minantu, miskin jo kayo itu ketetapan Allah. Bukan orang suka bekerja keras. Banyak orang bekerja keras, ya kan, tapi ndak bisa kaya. Ado urang manembak di ateh kudo sajo, tapi kayo. Jadi, kaya itu takdir Allah. Mako, kito nan miskin, jan pambingik ka nan. Kalau bingik awak ka urang kayo, barati kito manantang kahandak Allah. Itu harus tahu tu ibu-ibu nan mulai baminantu. Ibu-ibu nan umua 50, 49, ah, tu lah mulai baminantu tu mah. Nan capek lo basuami dulu. Tapi kalau manikah umua 40, SD anak baru anak mati. Jadi, padusi ko kalau indak kuliah, ya kan, umua 16 nikah lah. Ya kan? Dicapek lah baminantu. Tapi kalau kuliah, ndak ado. Umua 26, umua 25. Ya kan? Ambo dek ndak kuliah dulu, ukuran laki-laki ndak talambek ambo nikah tu. 24 tahun. Umua 49, ambo lah minantu. Iya kan? Alun pensiun lai, anak lah balaki sadonyo. Iya kan? Atu nyo. Tapi kalau lambek urang kini kan banyak manunda-nunda pernikahan ko. Pacaran lamo, 6 tahun, samo jo kredit Honda. Iya kan? Ah, manikah lamo. Manikah, ndak muah, ndak muah, pacaran sajo. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Jadi, kalau kita pahami kaya dan miskin itu takdir Allah, kok dapek minantu kayo, kayo, alhamdulillah, awak sayang ka inyo. Kok dapek minantu miskin, alhamdulillah, awak sayang jo ka inyo. Nabi ado minantunyo nan kayo? Ado, Utsman bin Affan. Nan bansaik sia? Ali bin Abi Thalib. Babeda sayang Nabi? Indak. Kalau Muhammad nan kini, kalau kayo minantunyo, Datuak Palindih je. Kalau nan bansaik, setan ibilih je. Nyo curuah anaknyo mintak carai ka suaminyo. Ah, nan ka dapek di suami ko. Urang lah mambuek rumah, lah mambali oto, lah mambali sawah. Di kau anak se nan banyak, jak mintak carai ka. Ini ndak tanggung-tanggung dosa seorang mertua ini. Yang tidak yakin bahwa kaya dan miskin adalah ketentuan Allah. Kalau kita sebagai mertua kaya, anak dan menantu kita miskin, awak mambantu inyo. Seorang ibu dan ayah ndak buliah mintak baleh jaso ka anak. Ado urang manyakolahan anak, manjua kabun cangkeh, manjua kabau. Ah, pertanyaan awak, ya kan? Manyakolahan anak tu baparagiah awak ka inyo atau bapasalang? Baparagiah. Baa mangko baparagiah, nyo anak awak. Malah kalau dikasan dari itu, Pak, indak lo paragiah tu. Kewajiban. Kalau ndak dididik anak tu, awak badoso. Jadi, biaya pendidikannyo tu ndak buliah dituntuiknyo baleh jaso baliak. Bu, oh, Bu, anak lahia ka dunia ko tigo, ampek, limo, ambo limo anak ambo. Kahandak inyo lahia atau parangai awak jo ayahnyo? Jawab dengan jujur. Ah, parangai awak jo ayahnyo. Kalau kami laki-laki, parangai awak jo induaknyo. Tu mangko lahia anak. Lai tadanga dek Pak tu? Ya kan? Jadi anak tu darah dagiang awak. Ya. Kalau anak tu kayo, ya kan, takana dinyo baragiah ka awak, alhamdulillah. Nan tak buliah mintak baleh jaso. Baa mangko ado ustaz ingin mancaritoan itu. Ambo di kantua ambo kutiko karajo, Bu. Ado urang tuo ko datangnyo ka kantua. Anaknyo karyawan Semen Padang. "Ustaz, anak ko kan ambo nan mandidik sajak ketek. Jadi, kalau sudah gajian inyo, harus malapor ka ambo. Ambo nan manantuan bara jatah bininyo," cek. Ya kan? Bara biayanyo bali rokok, ah, sudah tu ambo macik lai. Kecek ambo, palaki se lah anak ibu tu dek ibu, cek. Tu jaweknyo dek ambo. Iya kan? Berbuat baik memang harus seorang anak setelah menyembah Allah berbuat baik kepada orang tua. Tapi itu jangan diterjemahkan pancariannyo harus untuak ibunyo. Bukan begitu. Ado lo seorang ibu, ya kan? Ah, katonyo, "Ndeh, Nak, kutiko ang sekolah dulu, ambo turun janjang naiak rumah urang kayo tu. Jo bareh basalang waang den sekolah. Kini lah karajo ang, lah babini ang, ndak ado den takana dek ang lai." Tu baparagiah namonyo tu apo bapasalang? Kalau itu nan dipakanaan baliak, tu bapasalang namonyo. Awak lah ilang pahalo, ya kan? Dapek doso apa yang kita berikan kepada anak kita tadi, ndak ada buah baiknya untuk kita. Ya kan? Ah, jadi tirulah Nabi, kayo minantu sayang, bansaik sayang. Ah, minantu baliau nan bansaik tu Ali bin Abi Thalib. Sudah bansaik, kemudian istrinyo sakik, anak Nabi. Nyo dakek-i, a nan ka lamak Fatimah. Di Fatimah ko ndak makan-makan lai, lah paik saleronyo. Nan ka lamak di ambo buah kurma mudo, Bang. Dicari sabalik kampuang tu, ndak ado kurma babuah. Pai ka pasa, ciek nampak urang manjua. Kutiko lah barago, balinyo lah bajadi, pitih ndak ado dalam dompet. Pai pulang, lai ado dak? Lai, tapi pitih pambayia ndak ado. Ya kan? Ah, dijualah kain bekas. Di Bukittinggi ado ndak urang manjua kain bekas ko? Ado, nan paliang banyak di Pasa Lereang nampak tu. Iya kan? Ah, ka sinan dijua kain ko. Tajua sarial. Dibalilah kurma mudo ko. Lah basiua-siua ketek Ali mambawa kurma ko pulang. Tapi dalam parjalanan, sabalun tibo di Simpang Malalak ko, di bawah di subarang, di bawah ko kan subarang kan? Ado urang gaek basuo batuak darah. Angoknyo sasak, "Tolong apak, Nak. Banyak urang nan lalu kamari, ndak ado manolong apak doh. Mungkin darah nan kalua dari muluik apak ko busuak, jajok urang." Ali ko dek urang taat, nyo tolong. Nyo duduakan apak tu. Nyo barasiahan darah-darah nan ado di muncuang tu. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai barubek, Pak?" "Jo a ka barubek, ambo miskin. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Dima rumah, Pak?" "Ndak ado rumah lai. Sajak ambo lah pansiun, nyo usie dek bini ambo," cek. Ado ndak urang pambatan nan co itu? Ndak karajo laki lai tu, diusie se lai. Ado? Kalau ado, masuak narako. "Lai makan apak, Pak?" "Lah sapakan indak makan. Tu mangko badan ko batambah lamah bana." "A nan ka lamak di apak, Pak?" "Buah dalimo, buah kurma mudo, Nak." "Lai ado di Ali?" "Lai, bara?" "Bara?" "Ciek." Kalau ibu Ali, bah. Ah, di sinilah iman ditanya. Nyo karek buah kurma tu, nyo agiahan sakarek ka gaek tu. Baitu nyo makan, lah diolah dalam paruiknyo, dengan takdir Allah, ndak ado nyo muntah darah lai. Lansuang duduak, "Ndeh, tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di apak." Lai ka talok dek apak bajalan, "Insya Allah, Nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah, Nak, tapi supayo nak kuaik na tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kok awak Ali, Pak? Mati se lah gaek. Iko bini den sakik di rumah iko, nan taragak. Kiro-kiro kito nan datang kini ko, ado nan samiskin Ali tu? Manunjuak salah sorang. Kami labiah miskin lo dari itu, Ustaz. Ado? Alhamdulillah. Barati banyak kito dapek nikmat Allah. Padahal Ali itu orang taat. Jadi, ketaatan ndak ada sangkut pautnya dengan miskin dan kaya. Nyo agiahan dek Ali, a katonyo, "Ya Allah, bini ambo yo sakik, ya Allah, nyo taragak jo iko. Tapi urang gaek ko lah uzur, bini ambo masih mudo. Ambo agiahan ka urang gaek ko ciek lai, ya Allah. Tapi Engkau kaya, yang miskin itu saya. Engkau kaya, ya Allah, yang miskin saya. Saya serahkan nasib saya kepada Engkau." Nyo agiahan sakarek tu lai. Baitu nyo makan dek urang gaek tu, talok dinyo lari, nyo cigin se lari lai. Ndak ado maengong-engong ka balakang. Ali berdoa, "Ya Allah, terima kasih, syukran. Hanya dengan sebuah kurma muda, orang tua yang sakit parah tadi telah Engkau sembuhkan, ya Allah. Istri saya sakit, ya Allah, tapi dia masih muda. Saya berserah diri kepada Engkau." Tapi taseok-seok jo langkahnyo pulang. Baa kecek urang rumah beko. Ha. Nyo kainnyo nan dijua ko mah, nan dibali ndak ado tabao pulang. Iya kan? Kok dapek urang rumah bacilalek di bibia, mantiak, tar, tar, tar. Baitu se muncuangnyo, lah jaleh kain den nan jua ndak ado ang bao pulang, cik. Iya kan? Ternyata istri Ali itu anak Rasulullah. Nyo tibo di laman, kiro istri ko lah duduak di ateh kurisi. Kurisi lah reot. Lah bajilbab. Barasiah, ndak bantuak urang sakik lai. Dari jauah nyo bituan tangannyo. "Bang, capeklah ka siko," cek. "Ambo bangga punyo suami sarupo abang," cek. "Awak miskin, bini sakik, tapi abang lulus diuji Allah." Urang gaek nan batuak darah tu ndak manusia tu doh, Bang. Itu malaikat, kato Rasulullah, kato ayah ambo. Abang lulus diujinyo, cek. Nyo lari tadi yo, Bang? Iyo, kama nyo? Nyo ka rumah awak, cek. Manga? Maanta ubek untuak ambo, cek. A ubeknyo? Kurma mudo, cek. Tu baa? Sudah ambo makan, ambo disehatkan lo dek Allah. Seperti yang abang lihat. Bang, ado babungkuih jo sapu tangan di ateh meja. Itu katonyo untuak abang, cek. Apo isinyo, Diak? Ndak tahu ambo doh, cek. Bang, kok ndak dicaliak? Badoso kalau ambo caliak, bab itu. Katonyo untuak abang, tu abang harus mambukak, cek. A bara lo jujur bininyo tu. Kok bini urang pambatan lah nyo kakeh malakik suaminyo tibo tu. Ya kan? Nyo caliak dek Ali, kironyo 10 buah dalimo. Mudah-mudahan infak ibu-ibu dan bapak-bapak yang diberikan sekarang, yang dikirimkan kepada pengurus, yang dimasukkan ke rekening bank, dibalasi oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Karena beramal di bulan Ramadan lebih besar pahalanya lagi dari beramal di luar Ramadan. Nah, Kalau ado nan salah, apo nan ambo sampaian malam kini, ambo mohon maaf ka bapak dan ibu-ibu. Mudah-mudahan Allah mamberkahi kito basamo. Buliah ambo bapantun ciek? Buliah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak kue basuahlah tangan, minumlah aia nan taedang, jan dipaseraan saroknyo. Mudah-mudahan musajik awak tatap barasiah. Nah, jawabnyo jan panjang bana. Ah, jawabnyo, dari Pitalah ka Batu Ipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ha, kita makan kue kini. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.